Mwonania uria tumathithia uhoro bweru ari ni Maureen Koome na ngetwa Phineas Imana. Twithire tukiotanira mwanka muthia, na utikethire ukiulawa. Tukerua ari ntuku iria ikalono. Ndeto cia Weru thaa 3 ikambiriria thaa icio ciongwa. Ngavana Kiraitu Murungi na Njuri Kinende baliungite wandini ya Thwana, gicio bunge kia Tigania West, kwiringira ndebe kuthurwa kwa kibindi kiake kia bieli gitine kia ungavana. Kiraitu uria ukuthia tene na munini ukia Titus Ntuchu nauritie nende akari ba Thwana kumwa kanya kangi kwithira ibaritaira ngugi, akiuga ii niyo kampeni ikia muthia na aria nkuruki ethirite nindi agitarakia mubango uyu kwa miaka 5, akiuga ati ikaguna akari ba ntere iu cia Tigania. Mwandiki wa ndeto Kelvin Kimathi na utumenyithia ndeto ii. Ngavana Kiraitu Murungi, munini owe Titus Ntuchu na Njuri owe baikitie ndiunga cio cia kwambia Meru gicigoone bunge kia Tigania West, wardini ya Thwana, na aria bamukirie awiru mono ikirindi kia antu bakiambiria rwanda rwa Kibiru. Baita Limoro, Mwanika na muthiene Kamanoro kiri kurura kithima kieru nkeru cia akari no ya iji. Twere siasa na miaka imingi mono, miaka 30 nandi. Na nandi ndaringirwe kura, ntikaringirwa kairi. Ii nicio ciakwa cia muthia. Kwou, ndienda bumpanie na heshima, nani mbutige na heshima. Ngavana Kiraitu akiariria akari bau ba rwanda rwa Thwana na abaete wirane buru bwa ukinyanithia ukaria nikenda kunyia buru mpithukaniro cia maitha untu kuu. Antu betu baraurawa kuntu kuu barathira. Bwana Gavana, GSU ira iria urara matabithi, itukuuria na gitio kinene, ilikithwe kabisa, bara baika ndebene bekirwe inya, kenda guntu kuu gwetu turara na thiri. Askari bara twari nabo, bara batunyi bunduki, kinya bo turabacokerie nao. Kambi yao tumetengeneza, wamerudi. Kwou nkamira cieja inya tutitumana ngugi ni askari betu bawe na bunduki nibo bakanagia ii nkamira na ciumite. Are we together? Alafu kiama kia union. Arithi bonthe turauga bagwatanire bagite union. Iburaigiri turaitire milioni 20 cia gusupport union iu ya arithi. Nkuruki kiri bukoni uthimi bwa ithaka rwanda uru, ngavana. Jesu kuria athimite miunda naja, kinya miunda ya antu. Kana tiu? Sasa Jesu tumewaondoa kwa mashamba ya watu. Iturabacokire na mwanka jwa Isiolo. Turugire bathame guku barathimaga, bacoke rute rwa Isiolo na bakare mwankene. Kuma guku mwanka naria gwitawa ta Igombe. Area iu yonthe twathima area iria Jesu bakara nao. Nikenda gutuika guti ng'ombe ikari wa Miru ita Isiolo nontu igite igakurukagira kambine ii ya njeshi. Kana yuma Isiolo ija rute rwiku, kinya nkamira itiuma nontu itiyira kithakene kia njeshi. Kwa hiyo sasa sisi tumepanga, mnalindwa vizuri. Alafu miunda iu iri nayo itirathimi, turaugire yonthe ikathimwa. Na kiri siasa, ngavana na munini we batitiite wikia mibue mwanki ya siasa kiri acindani bobo baili, ario Mithika Linturi. Undi deputy ngavana wa antu bonthe, o Mutiania, o Mwimenti, na o Mwigembe. Uma kana ti uma? Lakini ndokuma Tiania kuu, nindi baria bangi bonthe bocinana na ngavana. Kawira Mwangaza, deputy wake no kuma kuu? Kawira no kuma kuu? Mithika no kuma kuu? Deputy wake no kuma kuu? Ina mathabu yenu, babwe antu betu ba Tiania jari thirikarine ciao. Mithika ruci, itutwire nwe igita rinene, agurite aka 16, na guti no umwe uri nja. O riria athurwa mbunge, eeta akagura muka ungi. Kwou Mithika ti maendeleo akwenda kureta Miru. Maendeleo, kiria Mithika akwenda ni muka akwenda. Uu ndaugire nkwenda buntetheria. Ara kwa Igembe tugura no tina miraa. Ntetheerieni tucwe miraa imingi. Na akuru banju na buntethie tucwe mburi. Tugurireni Mithika muka. Faith Kawira Mwangaza, uria kinya ukindanirwa giti kii kia ngavana wa Meru. Ethira kuruka ari mbere bangi ni Kawira. Nontu Kawira i murongo. Kinya ni ngekira nguo cia bishop ri, antwika bishop. Wituika bishop no nka withirwe ina kirundu umutheru nkorone yaku. Na Kawira ati nakio. Kawira ni bishop uthaing'ana gwatuika guti mwana no umwe abatithia Miru. Ni bishop uthaing'ana gwatuika guti no murano jumwe agwatithania Miru. Ni bishop uthaing'ana gwatuika guti muntu athika akuite Miru. Na njuri iria ngavana akuthiatene nio untu kuu baimuringira ndebe na baria bai nkindanone kinya bo bakiuria mwingi ubagwata mbaru kithuranone kiijite. Ni nturi nimbi? Tugwita atia? Uni ndiromba itike kwa seneta wa Meru, tugwatanithie Meru yonthe. Nontu Meru ni mari yana, na tutura twendene uriku? Twi kiamene kimwe na Karithi, Woni, Kiraitu Murungi na Felicity Nkirote. Ibana bai na timu e basi. Ibana ba support timu e basi. Nkiripotera Weru TV, mbitawa Kelvin Kimathi.